Saliendo den atake. Atenshon, e ta logra bal den tereno pero no ta logra esaki. Saki di banda. E bala mas dilanti corta bonita tocando bo equipo di Juventus. Ora cu e bala ta wordo duro rechasa aki nan. E bala saca mesora. Nos ta warda e papeleo drenta aki pa nos bisa mesora mesora ta kita alineacion. No, Juventus un team basta nobo pa nos. E cruce ta bin, e ta cai cabeza, e gol! Gol! Di Juventus! E number 18! E number 18 di Juventus ta manda Juventus riba un score di un pa nada! Tet! No, si. Ta tet. Na dos minuut Juventus a bai ariba. 1-0. Nos a pasa mesora den alineacion. Rafael Sosa, Macario Domacassé, Christian Bautista, Khalil Ril, Jaden Ril, Harlon Sicilia, Dale van Beers, Kurt Andrew Sosa y Amir Obispo. Esei ta esnan ku ta hungando pa bisa pa ekipo di ATC, mientras tanto ekipo di Juventus tin Ted, nan tin Stan, Richard Deck, Martes, nan tin Milan van der Broek, Matias, Giovanni Mackay, Guiomar, Alberto, Damion Lake, Christian Luna y Andrek Martes. Esei ta hungadornan di ekipo di Juventus ku ta riba un score di un pa nada. Nos basila wak bon. Hay hungador un tiki nobo pa nos. Naso ki nan a Franson ta pita e bal ora ku tin e bis'é e bal ta wòrdu saká di nobo. Salido piloto! Sharid piloto! E bala saca mesora ki Sosa ke bala en su poder avanzando. E ta bay mas na banda tocando e bala corta ki nan ora cu tin un bringamento ki nan nan ta kere ke bala ketu bay na poder Sosa. Sosa ta bele mas o menos rechasa mas duro dilanti buscando Tarlon domina e bala ki nan poder. Awor tin hungador 19 ke bala dale mas dilanti buscando ta Ted. Ted mas patras awor ta Matias. Matias ke bala en su poder. El ta duna e numero 6. Juventus, Marte ese 6 ta. Awor ta Guiomar. Guiomar Alberto ta perde bala, cabeza, bala ta bounce bon. Awor bala ta cai den poder di equipo di Juventus. Na tin e bala ke Dubai, e bala ta wòrdu rechasá. Bon bringa aki na debí un saki di banda pa equipo di Juventus. Un pa sero e partido ta Juventus ariba ku score gana minimo te ainda. Gol anotá na di dos minuut. Segun mi ta e number 18, nos un double check. E number 18 mes en ke gol te ainda. Bal ta saka. Ora ku tin infraccion pero ref ta bisa no. E bal abri mas na banda. Te den poder equipo di ATC den parte defensivo. Bon bringa aki nan pero number 11 di equipo di Juventus. 14. Zeta Christian Luna. Dos Christian riba veld awete. Christian Bautista y Christian Luna. Khalil Ril ta ricibe bala. Ril. Saliendo de parte defensivo. Dominando e bala, no mucho bon. E bala total cai na pele Guiomar. Guiomar Alberto de bonita atención. E cruce no bem. Bom rechaza aqui não passou. Sa de salvación de equipo. Fíjate esey. Ku ta tras un score di un pa nada. Nos ta hungando ya caba 6 minuut dje prome tempo. Wega cabe cuminsa hoy. No a nos hay un gol di regalo. Atencion, tiro di esquina. E cruce ta bin cabeza. Ahora cu tin infraccion aki nan comete pe hungador di Juventus. E ta mira tiro liber. Luana sa caba ver su portero dun el cortico pa su defensa lasta man. Avanzando. E ta dale mas dilanti, bal dor corta aki nan abri na banda, wota Cristian Luna ta lisi bala, Luna ke bala, atencion, e plan ataque Juventus, un canto cortico un dos cu Ted, e ta lisi back Cristian, e bala rechasa corta bon, a wota bay back, saliendo wota e plan de ataque digo rir, rir, rir. Infraccion comete aki nan, e numero 19 Lake ta haci un entrada bruto aki nan riba rir. Tiro liber. Sosa ta e segundo bes esaki. Sosa ta ser cortico. Saliendo. Un pase largo aki nan buscando ta un jugador di ATC. E tin Lake riba dje. Lake ta drenta. Lake no ta haci nada. Ta kedo bay ATC. Rechasa aki nan dura un tiro di esquina. Tiro di esquina pa ekipo di ATC cu ta botando presion drentando pa medio di Kurt. Tiro di esquina. Anto nos ta mira ken ta bes esaki. Christian, e otro Christian, Christian Bautista. Atencion. Atencion. A tera cora. E cruz ta bin cabeza. Ora bons. Rechaza bon pa Ted. Un be mas verleng pa Makai. E bala di poder di Sosa tocando, saliendo pa medio di su capitan. E ta bin mas abando. Un cruz ta bin corta bon pa e hungador Di Juventus, saliendo bo den plan di atake, mas en mei e ta bele pa Lake. Lake ta risibi. E dunga e kòrtiku pa Martes. Martes bek pa Lake. Atenshon, e tin sa kara buskando kompañero ken. E ta kambia bala kompletamente. Bon buska. Kambio di wega. Awansando awor ekipo di Juventus. Guiomar, bala ta dal den hungador di ATC. E ta bira un Skribando pa ekipo di Juventus. E bala saka mesora kòrtiku. Kabesa baha akinan. E bala ta bringa aki entre dos ekiponan bon. E bala ta wòrdu ganá pa e hungadó di ATC. Ora ta bai tin un saki di banda pa ekipo di Juventus. E bala sa cabes ora, e duna Guiomar, Alberto, e ta perde esaki, den plan de ataque bo ta Cristiano, e ta busca Harlon, bala ta bon rechasa akinan, e bala ta kai cortico pa Matias, Matias ta abri pelota ta kai bon pasobra ta kai den pie di Kurt, Kurt ke bala den su poder, atencion Kurt tin lek riba dje, ta kita bai lag'e den plan de atake, tin Teta awo, Kurt ke bala, ta kita bai laga Teta tambe, atencion, ATC den plan de atake, ora ku tin. Saki di banda, Lake ta besi e mesora. E ta duna e numero 20 di ekipo 21. Awor ta Ingo Martes, kortiku pa Matias. Matias a ria mas na banda. Kortaki nan bon, saliendo awor ta Christian. Awor di ATC, un rechazo di Martes. Ta dale bala te pa tras den defensa di ekipo ATC. E ta duna el na su portero Van Beers. Van Beers a bia mas na banda. Saliendo awor ta hungador bon. E ta perde bala kinan pa Luna. Luna, atencion. Luna den area. E ta tira. Portero ta fumble cu e bala tene. Nada no a pasa kinan. E bala saca mesora. Matias ta ricibi. Ora cu tin infraccion comete segun e ref Franson. Correctamente. Uro liber pa ekipo di ATC. E ta saka mesora kòrtiku. Den nan parti defensivo, e bala ta wòrdu buskando pa Harlon Cecilia. E bala ta bon, kabesa pa Matias, e ta bai te patras. Portero ta hel fásil. Matias ke bala en su poder, e ta saka el mesora. Un pase largo kinan buscando ter un jugador di Juventus den plan de ataque. Atencion, e ta di sumamente peligroso. E marca un neto cortico, e prende un tiro! De man dje portero Van Beers. Van Beers e bala den su gobi. Bala saca largo. Rechasa. Ba akinan un bia mas. Domina, rechasa un bia mas pa defensivo. Real ta domina den círculo central. E ta hisa cara, e ta bia mas a banda pa Christian. Christian Bautista ta dale duro buscando Arlon. Arlon den posicion delantá pero Juventus ke bala den su banda di poder. Rechasa un bia mas e seca Sosa. Cortico saliendo un dos. Butano e meta perde bala kinan. Matias ta ricibi done na Makai. Hak Makai. Atencion, e sa cara, tin cu dale mas dilanti. Tocando pa Ted. Ted pele completamente otro banda buscando ta Christian Luna. Luna, Luna, Luna ta capa, e ta gaña, tin Obispo riba dje. E ta dale den curva di Amir Obispo pa mira un tiro di skina pa ekipo. Di Juventus. Tiro di skina pa ekipo di Juventus. E ta ora si pa Makai. E cruce ta bin. Portero sali. Rechasa tiro. Rechaso kinan dje defensa di ATC. E bala ta cerca ley. E ta wòrdu kontrolá pa un hungador. Dek. Saída Richard Dek. Ta dale duro dilanti pa Lake. Lake ta buska Makai. Un slap kinan di Amir Obisu pero un tiro di skina. Saka mesora. Awor ta Kurt ta risibi e bala. E tin un hungador Luna riba dje. Ta kita bela ge bunita. Saliendo. E ta bela ge saliendo bota Kurt pa medio di ATC. E pasa pa Ril. Rir, Rir ta dale duro dilanti, buscando ta Arlando, bala ta bonsa ki nan ora cu ta yega cerca Martes cu ta rechaza esaki dilanti. Ka domina pa Geomar, no mucho bon, e ta perde bala. E ta dune cortico, salida awor riba toke di equipo di AC. Pa medio di nan capitan, awor Sosa ta ricibi e bala, saca tin Amir Obispo. Correctamente, numero 2, Amir Obispo. Back pa Sosa. Tocando e bala. Nan ta tras e score di un pa nada. Bon corta aki. Nan e bala ta kai cerca Ted. Ted ta dale duro dilanti donde Makai. Makai buscando un pase aki nan. Bon pa Guiomar. Un dos saliendo pero Obispo ta yama danki. Pero e bala ta kai den pia di Am Christian. Christian Luna con cruce. E bala ta rechaza aki nan pe defensa. Esaki ta doma caseso cu mi si. Toma kase, awor atenshon, e pase ta bin largu buskando kinan ta Arlon, ora ta bin rechaso kinan. E bala kita pa Lake, Lake mas meimei, saliendo awor den plan di atake, toma kase ta sali, infrakshon. Infrakshon a sigui kinan. Nos pasa riba e lista aki double check si un a duna aki no. Stand number 20, 26. Nos tin Richard. Mientras tanto tin un jugador na suela, Doma Caseta na suela. Macario Leazar Doma Case. Eduardo a atendé mesora pa su masahista. Uno sera partido. Tur esnan ki a traves di bo post Boneiru. Esena partido ekipo di ATC enfrentando ekipo di Juventus. Nos ta hungando ya caba 5 minuut di e primer tempo. Saludo pa Sharit Piloto. Tiro liber pa equipo di Juventus. Nos mira Martins tras e bala. Atencion. No masha leu for de linha ku ta parte veld na dos. E bala den poder di Juventus. E cruce ta bin buscando Makai. E ta mate ku pecho bonita. Corta aki nan saliendo infraccion comete correctamente. Tiro liber pa equipo di ATC. E ta saca mesora largo dilanti. Buscando Darlon. E ta cabeza pero yun compañero. E bala ta bon sali na banda ora un saque de banda pa equipo. Juventus. Bala saca ora bringa aki nan. Guiomar e ta ricibié, ta bay mas patras, e bala ta dal den Arlon, Arlon ta ricibié esaki ta briki ta bay laga Ted bunita, saliendo awor den plan di atake combina completamente cerca Kurt, Kurt no por domina, e ta cay cerca Lake, Lake tampoco ta domina mucho bon pero ta dal dilanti pa Christian Luna, Christian Luna ta dal mas dilanti, saliendo den plan di atake awor ta equipo di Juventus pa medio di Stan, Stan, Stan mas pa medio dune na Haak, Haak, Haak ta bay bala completo dune leki na Ted, Ted, Ted ta bin cu un tiro e ta caba bay, e tin Guiomar, tin un cortico bunita Guiomar ta cuminsa cruce, atencion e ta bin cu un tiro, bala ta dal suavisa bay den man dje portero Van Beers, Van Beers cu un saque largo buscando aki nan ta Arlon, e bala ta bounce, corta aki nan, no mucho bon pero Arlon ta ricibié, e ta bay mas o menos pa Rier, Kali Ril, Kali Ril ta kita bunito pa e laga lek, atencion, e gol di empate ta bin buscando kinan ta Arlon, cabeza pa e defensa di ekipo di Juventus, cabeza un bia mas, domina corti kinan, e ta duna na Galil Ril, Galil Ril tin pasa na mei dos tres hungador, bunita sali pa e laga un, awe tin lek, e ta duna na Obispo, Obispo, Amir Obispo ta bin cu un centro cruce, malisimo, ora ta mira un saki di gol. Saki di gol. E bala saliendo. Su mes un jugador ta e otro Martes. Ese es Hendrik Martes. Tiku, sí, te mes. Ota Guiomar, e ta pasa malu patras, e kai den pia di Harlon. Ora ku tin un infrakshon akinan. Infrakshon. Pero di ekipo di ATC, nan ta tras di score di un pa nada. Hace balon su mira te capitan. Un jugador den e barrera. Atención, este es sumamente peligroso. Árbitro ta pita. Atención, e tiro de bin de manche portero. Juventus, e ta saque mesora cortico pa Martes. Pa Makai tuvo que pa otro Martes, do Martes a veces Hendrik Martes. Cabeza cortico bom. A outra Rir de dominar também mais a banda tocando a outra equipo de ATC pa meio de Cristiano com um passe largo. Buscando o Kurt, meio de dois jogadores, da cabeça, pero da perde bala. Kurt, e tin Tet, ora ku Tet hinka pia ta bira un sake riba un ekipo di ATC. Sake di banda. Ora bai tin un kambio di ekipo di ATC. Toma Caseta bandona tereno. Y Wengster. Wengster a subi. Chandrick Wengster. Chandrick Wengster a subi. Awor ta a Kurt ke bal den su poder. Ta belaga un, belaga dos. Bal rechaza nan. Saki di mano un bia mas. Saki di banda. E bala saca mesora na Jaden Hill. Jaden Hill. E tin un jugador crece riba dje, ta perde cu Makai. E bala ta bay mas patras. Saliendo a bota Luna. Christian Luna. Atencion. E ta bini contra golpe peligrosísimo. Bala ta worde corta. Ora defensa tin capita kite. E ta dale den un jugador Stan. E ta ricibe. Stan ke bala. E ta abri mas ta banda pa Ted. Ted cu un pase mas meimei pa Luna. Esaki ta Christian Luna birando, tocando e bala, perdiendo e bala aki na ta Matias. Tin un plan di atake pero Luna ta pasa yama kita aki. Mas patras, tocando mas meimei, awor pa medio di Matias. Saliendo cu un cruce aki nan facil el man jugador portero anto Beers, Van Beers ke bala su poder. E partido ta 1-0. Van Beers ta perde duro dilanti. Dominá pa Harlon. No muchu bon pasobra bala ta kai te serka e defensa di ekipo di Juventus. Tokando Matias. E bai pa e hungador Guiomar. Esaki ta Guiomar Alberto tokando mas dilanti. Matias Cortico den kele ora ku Jandre Wenster ta rechasá kinan e bala ta kai. Den poder di Rier, Rier pa Wenster, Wenster ke bala, ta buska modo di kita bai lag'é, bringando kinan ora ku tin infrakshon komete di Jendrick Wenster. Tiro liber pa ekipo di Juventus. Si wak ta Endrick ta tras e bala. Martes, e cruz ta bin, cabeza fácil di e man dje portero Van Pers. Van Pers na su turno ta pega alto. Arlon, Arlon Cecilia ta dominé. E tin un hungador riba su poder, ta cortico pa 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 e hungador Kurt. Bon corta akinan pa Luna, Luna mas dilanti buscando ta Makai. Makai ta domina. E ta dun'e na Matias, Matias pa Alberto. Esaki ta Guiomar Alberto. Guiomar Alberto ta le mas patras pa hungador Martes. Den nan parti defensivo. Buscando compañero bai pa su portero djawe nochi equipo di Juventus. Toca mesora bota Lake ke bala en su poder. E tin Sakara. E tin Christian. No, pero dale mas dilanti pa Stan. Pero bon corta akinan pa hungador Obispo. Obispo pa Garir. Garir buscando akinan Arlon. Pero rechasa pa e defensa. Mientras tanto cu nos colega Ryan Marta tambe ta yendo cu nos. Un bon nochi, bon nochi Siki Caucho, bon nochi na nos radio oyentenan. Nos ta akinan manera batata cayente. Den cayente di e wega aki awenochi ATC contra ekipo di Juventus. Juventus ganando un pa sero. Keto bai hungando 22 minuut di wega y 18 seconde. Correcto. Partido, bala rechasa den e parti defensivo. Hendrik Wenster, cu a cabe subi partido hoy na lugar di Doma Case. Jendrick Wenster cu Rier tocando, esaki ta Jayden Rier. E ta lema mas dilanti, nos mira esaki ta Christian Bautista. Corta bon aki nan pa Martix, Endrick Martix, hungando pa Matias. Endrick Martix mas pa mei, dune na Ted. Ted cu un pase largo aki nan buscando ta Stan, pero saliendo na cadera Makai. Atencion di bira peliger cu tin rechazo aki nan dje defensa cu ta manda el tiro di skina pa ekipo di Juventus. Tiro di skina, nos a mira ku Makai ta esun enkargá di bes esaki. Tiro di skina. Atenshon, e kruse ta bin. Kabesa di dos instante portero Van Bersa ku el tene. E tene den su gobi. Van Bers, e ta bai Pere. Alto den círculo central, buscando kinan ta Harlon Cecilia, bala ta bounce. Awor ta cabeza, e ta baha kinan cu pecho pa Alberto, bonita, ta duna Mat, ah, Matias, Matias. Matias ke bala, back pa Guillermo Alberto, e no ta logra domina e bala den tereno, ta bira un saque di banda pa equipo di ATC, cu ta tras cu score di un pa nada. Jendrik Winster, e ta bay hacié largo, cabeza kinan pa Arlon, ora cu arbitro ta bira tin un pushamento kinan. Si ta bo ta mira defensivamente n'e momento ku bo ta kore bai riba un adó for di ora bo saka bo mannan pone riba su lomba ya kaba esei refri tin chèns di pit'é. Anto aki nan Obed Martes pone man riba lomba di Arlon mi sa ku ta karisiá ta kere karisié pero refri si a mira e otro. Por ta su intenshon ta bon pero e ta mal asi. Atenshon! Un tiro libre un bia mas pa ekipo di ATC buskando e gol di empate. E por bira sumamente peligroso. E cruce ta bin. Portero ta sali! Chance clave di Raki Foki nan pa e hungador Jaden Rier. Nan so, nan so i den, Ryan. Exactamente, esaki sigur ta un hungador clave. Mi ta kere den siman aki pa mira nos futbol ta pasando un propaganda caminda bo ta mira un tiro liber cu nan ta bisa Messi. Esei ta di e hungador ku a kabi krusa ei, pero un par di aña pasá, temporada ku e ta mas hóben. Christian Bautista, ku un bunita tiro liber e temporada ei. Anto awor ke tambe bunita krusá riba e kabes di Jayden, riba e kabes di Jayden Reed. Korekto, Jandre Wens ke manda su poder, dale su portero patras Van Bers. Tokando awor ta ekipo di ATC. Avansando. Awor ta Sosa ke bala den su poder, e tin sa kara buskando bai bek mas ku ta Jayden Riri, ta perde bala no, e tene ketu bai den su poder, ta gana bek pa Sosa, tocando awor ki poder ta esei den parti defensivo, nos ta hungando 26 minuut, Aaron ta ricibi e bala, atencion, e tin ki nan ta crece, no, e ta perde e bala, e bala ta cerca e hungador di ekipo di Juventus, mas dilanti buscando ta Stan, Stan pa Teto, cortico, Matias den circulo central. E ta bele mas dilanti rechasá. E hungador awor ta Obispo a mira, e ta perde ele ku Cristian. Cristian, esaki ta Cristian Luna. Cristian Luna tin keurt riba dje, ta bai na liña ora ta bini kinan, ora ta bini un. Si, korektamente. Sa ki di banda pa ekipo di ATC? Amir Obispo ta bes esaki. E ta seme ora largu. Bal ta kai seka Matias. Matias kortiku pa Ted. Tokando awor ekipo di Juventus. Ta worde pa su potrero patras di numero 21. Esaki ta Milan. Milan ta bele mas na banda pa su defensa. Saliendo awor pa medio di Ted mas a medio pa Matias. Matias, un pase largo aki nan buscando ta e hungador Martes. Si, esaki ta Andrick Martes. E ta kap, e ta bin ku un kruse. No, e bala ta lora, e ta sali na banda di un tiro di skina tòg, pasobra ta dal den Jendrick Weinster. Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Juventus. Anto si mi no ta erá ta Tete esun ta bai a saki. Bingo korekto. Korekto, Ted. E ta hisa su man na laira, dunando señal kon e kruse ta bin, e kruse ta bin, buskando segundo palu, hungadornan ta bula kai, refri bisa saki di gol pa ekipo di ATC. Rayo, bo tin algun notisia over dje wega ku a para? E úniko notisia ku nos tin ke lo wòrdu posponé pa un otro fecha, pero no tin fecha poné p'e ainda. Ok. Lokual ku mi ta mira abesí desde ku mi a yega akinan bo tin wega tòg basta balansá ku ámbos ekipo bo por bisa asta kasi sinkuenta sinkuenta por siento den bal bezit. Un ta ataká dunando oportunidat na e otro pa bin ataká despues. Korekto, bo bisa ta un fayo, un dru un defensa drumi ku segun mi ta dunga do tèt a drenta trankil i a depositá e bala den gol. Si, na e momento aki bo ta mira Edge un tiki serka Juventus tòg, pero e e ta basta balansá. Un ta manera ku nan ta dominando riba e ekipo di ATC awenochi. Korekto, awor ta Jean de Guenser ku e bala, ta dal mas duro meimei, bala ta kai serka tèt. E ta no domina dje bon pasobra tin Steve riba dje, pero duna e tòk na Christian Lake. Christian Lake ta bin ku un tiru, portero! Posishon adelantá di Stan akinan. Stan tabata su so ei den. Anto letterlijk su sto. Su so, su so. Ma asa djaki nan mira nos por mira ke esei ta offside. Anto e ora ei e e Raymond Nicolaas te lees banda ta úniko duda ku nos ta tin. Manera nos a bisa ta wòrdu kompañá meimei pa pa Franson ku Glenson. Tur e songnan ta huntu ku Raymond Melan. Anto na banki nos tin Virgini. Tiro libre pa ekipo di Juventus a kambia mesora no muchu bon. E bala ta kai tercer ku e hungador Kurt ku a kambia di banda kompletu. E bala ta wòrdu di pika akinan pero no muchu bon. Ted ta rechasá, dominá ku pechu. Esaki ta kapitan Makai. E ta lag'é kòrtiku. Awor ta kai serka Stan den plan di atake. Atenshon! E soka e portero. E ta bira gol. No! E portero ta sali drumi! E tin e bala den su gobi. Mal dominio ki nan bo bisa di Stan ke bal ta bai lege. Dos atake den ultimo dos minuutnan di den ultimo dos minuutnan di ekipo di Juventus su dos sumamente peligroso. Un ta offside anto akinan Stan ku a dal e bala muchu duro su dilanti wei pa por kore yega e bek. Korekto. Akinan nos mira un hungador Kurt ta kambia di banda of Kurt ta bin hunga otro banda Arlon a sali fei meimei bini na liña anto Christian a bai den punta. Esei ta e plan di atake ku ATC tin den e momentunan aki. Mi ta kere segun minuutnan ta bai mi ta mira nan ta bai mas ofensif pa sinti ki buska modo di kòrta e ventahe ku naturalmente den momento ku bo ta pèrdí bo tin ku sali bai buska. Galil e ta le bala mas patras esaki ta Jendrick Wingster, Jendrick Wingster bin ku un kruse bala ta kai den sirkulo sentral awor ta Harlon ta domina. Arlon Cicilia, e tin lek riba dje, e tin ku kabe bai, e ta pèrdè, bala ta dal akinan den Christian Luna, ora ta bira un sake di banda pa ekipo. Sake di banda pa ekipo di ATC, Amir Obispo ta bai hasi esaki. Entonces aki e mensor buscando ta Arlon. Corta bon bon aki nan pa e hungador Luna, pero Arlon ta keda ke bala. E ta bin ku un cruce, bala ta dal den breso, ta bira un sake di banda pa ekipo. Juventus, Lake ta besi e. E bala saka mesora, Richard ta risibié. Richard un e kòrtiku pa Luna, esei ta Christian Luna, un dje Christiannan ku tin riba tereno. E ta da bala duru dilanti ta kai serka Miro Obispo. E tin Jayden Reed huntu kuné, ta bin ku un tiru sente oro, pero fásil den man dje portero Milan. Milan ta un sakele mesora pa Alberto, esaki ta Guillermo Alberto den un plan di atake, avansando, drentando den e teritorio di ekipo di ATC. E tabata dal bala duru dilanti nan buskando Makaya, bala ta dal rebotá. Kai den pianan di Martes, saliendo den plan akinan ora ku bandera ta bai alto un tiki dudoso dje lijstman, pero arbitro ta fluit. Roosje, Roosje, ma kai ta trahando kas na Rincon aki. Tin vergunning? E bala saka mesora kortiko esaki ta Jayden Reed ta risibiendo den na Sosa. Sosa tin saka tin Amir Obispo. Amir Obispo tin un jugador riba dje, bala ta dal no. Ora ta bin Si, ref a duda berdad di nan. I nan sigur sigur ta dor ki un jugador ge fop el a el a fluit. Pero en todo caso tiro liber pa ekipo di ATC, Obispo. Esaki e kòrtiku pa Sosa. A biendo mas na banda. Tokando mas pa mei, esaki ta Jayden Reer. E ta kita bai bunita, pasa mei di dos hungador, e ta duna na Galil Reer. Reer, Reer ke bala, avansando. E tin e hungador Harlon riba dje, e ta dun'é, Harlon. Harlon ta bin ku un tiru! Te e man dje portero Milan. E dos Reernan ei, nan ta ruman? Sí, ruman. Ok. Di kua Jayden ta e ruman grandi, Khalil e ruman chikito. Ok. E bal e poder di Matias. Matias abre bala mas na banda pa Luna. Luna tin ami riba dje, pero el ta wòrdu bon kitá e ora ku tin un pase largu akinan pa Ted. Ted un gato ku por duna un pase asina no. No ta yeg'é no. Beers ta sali e ta rechasá esaki. E den tereno ke ta bai? Ah no. No no, el a sali, el a sali. El a goe un boog drenta bèk. Saki di banda ta saka mesora Matias ta domina pecho trankilo na Cristian bek. Luna ta kambia bala kompleto buskando kinan ta hak Makai. Makai ke bala e kapitan ekipo di Juventus un ke kortiku pa Stan. Stan ta hisa kara. E ta perde bala kinan pero ta rikupera bek ta dale muchu duru Guiomar morto na su oinan no ta logra tene bala den tereno. Saki di banda pa ekipo di ATC, familia di Jendrik Wingster ta besti esaki, butando preshon pa empatá e partido. Nos ta hungando 33, edat dje hombu. Ke abo mira Ryan? Tiro liber na favor di ekipo di ATC. El a tene berdad? Si. Net momento a bira. E ta mas tantu, no tene solamente, pero el a tene anto e ta bira tambe mesora un obstruction. Kaminda e ta stroba e hungadó, ke men e mes ta mira ku e tin difikultat pa yega e bala, pero e ta bai stroba e hungadó pa yega e bala. Anto ora outomátikamente ta bira un tiro liber. Korekto. Franson tin e momentonan ke hasiendo un tremendo trabou. Ese bala nos a mira ta Christian Bautista. Pie links. Nos a cabi tende bos a sali duro asina ke esei ta di Arturo Neneco Charles. Atencion e cruce ta bin cabeza bala bai te seca Harlon Cecilia e tin e bala den su poder ta leba patras kinan pa Khalil Ril Khalil Ril tin Christian riba dje ta perde e bala cu Christian Christian Luna den plan di atake bringando e bala ora cu Sten ta ricibi Sten den ketu bai ATC Juventus perdon e duna el akinan na Ted Ted ta cambia e bala completamente buscando ta Guiomar Alberto Saliendo awor ta ekipo di Juventus buscando ta haci score dos pa nada. Hendrik Martes e ta ricibi. Ken? Niun hende. E tin ke bala ke tu bai ta perde bala cu Jendrik ora cu bandera ta bay alto aki nan. Si, ta handsbal. Handsbal? Si. E, e, e. Mi ke sa mi tin cu mi finja abo cu Randy tu dos mi bril. Si? Handsbal e ta. No, ma kere, ma kere e, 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 E free kick pa prome, si. pa Juventus, no, no, no. Mi ta kere n'e momento cu Jendrik a drenta, Andrik a bai hasi un skeini, pero let el a slip, anto ora el a su man a misha bou, el a misha ku e bala. Ah, ma kere nan fluit e free kick di CBC. No, ma mira, si dale su man. Ah, ok. E bala por e Martinez ke bala awor n'e momentonan aki. E Martinez ta un e kortiku pa Martes. Esa Andrik Martes ora ku Guiomar kere bai kita bai. Rèfer ta bisa no, sake di banda pa ekipo di ATC. Union ta sin forsa no. E bala saka mesora, awor ta Makai. Makai ta tene na Matias. Matias, e ta habri su e wega completo pa Makai bek, tocando awor aki ta nan ta Ted ta ricibi. Ted e tin Stan, pero no, e ta busca Makai bek aki na e bala ta bounce kai Van Beers a sali ta cu e bala tene na di dos instante ora cu por poco aki na e partido ta bira 2-0. Mi ta kere si ki einan comunicacion ta haci e bala y mustra mas peligroso ke ta pasobra e bala for di ora el a pasa e ta ta bala di keeper. Anto mi ta kere hecho cu Sosa ta bai riba dje ta stroba ku Van Beers no ta haña oportunidat pa mira e bala korekto. Korekto. E bala wòrdu den poder ekipo di ATC pa medio di Kurt. Kurt ke bala den su poder, e tin sa kara buskando un kompañero, e tin un hungador Richard riba dje ta haba bunita, hasa bai paden, saliendo pa medio di Kurt, nan tene tene ta laga bai habiendo, buskando kompañero ken e duna niun hende, e bala ta kai serka Steven. Steven pa Jendrick. Jendrick Winster avansando, buscando un compañero. E ta be bala mas o menos mucho bon. Bala ta wòrdu bon kita akinan pa Makai. Makai tin Luna a saliendo den plan de atake. Ta dale duro buscando kinan ta Stan den plan de atake den ekipo di Juventus. Atencion, e tin Sosa riba dje. Stan, Stan ta kaba e bek. E ta un kòrtiku mas o menos ora ku tin niun alma di Juventus ta drenta nan otro. Bala ta bai fácil pa e defensa ku na su turno ta rechas'é. Ora ku obispo ta risibi bala, dune na ami tiru liber. Tiru liber di prome karchi ta kai aki, Ryan. E manera ku mi mira refri splika pasobra bèrdat mi tambe mira mi ta bisa esaki no ta karchi pero den manera ku refri a splika awor e no ta pa e hungada aki so pero ta pa e hungadanan prome tambe si bo tin dos tres cosa mi bai studia pa refri pero den manera ku nan a splika mi pasobra mi a yega reklama refri enton nan ta tuma tempu pa splika bo den momento ku tin tres hungada kaba trafik kek bon manera eigenlijk no nechi enton ora apesar ke no ta dje grave ei Nan ta duna e karchi gel tòg. P'esei mi a komprondé ke el a splika Matias awor e hungada nan promé tambe. Korekto, Matias haña e promé karchi di partido. E bal ekipo di poder ekipo di ATC den plan di atake. Saliendo, bon kita akinan ora ku rechaso arbitro no ta fluit. Awor bal den poder di Galirir. Galirir. E duna na Omir Obispo. Mientras tanto ketu bai hungador ta na suela. E ta lanta no, e ta ketu bai, pero e bala den poder di Jandrick Weinster. Jandrick Weinster den na Kurt. Kurt aki nan bon e un Hendrik Martes en pia kite. Saliendo de parte defensivo, Martes pa Martes. Awor ta Makai. Esaki ta hak, tocando mas dilanti, dune na Ted. Ted ke bala den su poder, e numero 18. E tin Harlon ta bin, e ta dunga e mas back pa su kapitan, Makai. Makai ta kita belaga dos hungador pa Matias. Matias a e bala completo pa Alberto. Esaki ta Guillaume Alberto. E ta bin ku un kruse, bala ta bounce kai ta ese Camilo Obispo ku ta bai saka pero kinan e ta perde bala, bala ke ta bai den poder ekipo di ATC, ta wòrdu rechasá na banda. Arlon ta tene den tereno, e ta dale duru dilanti pa Ñu dominá ku pecho kinan ta Lake. Lake ta dale mas mei buskando kinan ta Stan, Stan ta perde bala, saliendo awor ta Galirir tokando bunita, saliendo awor pa medio di Christian. Cristiano ku pase largu buskando ta Kurt, Kurt no ta posishon delantá den plan di atake, atenshon e ta bira peliger, Kurt, Kurt e ta tira dal den poste! E amigu di tur keeper! Bala ta dal den poste kinan bai di dos poste sali afó. Inkubinsá bo, bunita pero bunita hungada anto bon buská di Kurt. E bala kinan duru largu kortá kinan pa Matias. Ora ku Steven ta risibí, e tin un hungador tèt riba dje. Richard, Richard pa Luna. Mas meimei. Matias. Awor ta Martes ta risibí. E duna na Makai, tokando e Juventus den parti defensivo. Nos hungando 40 minuut. A escorta un pa nada. Ketu bai, Luna cambiando completamente di banda di un lele pa hungador Alberto. Alberto, Alberto bin con cruce. Tet un pia mas. Sta drenta, asina e gol ta Ryan. Mi ta kere akinan sigur sigur bo ta mira den e for di momento ku mi yega mas atake, mas oportunidat di gol sigur sigur pa e ekipo di Juventus di kua ATC tambe ta haña su oportunidatnan si, sigur sigur sigur. Korekto. E bala no bon dominá kinan pa Khalil Riley ta perdé pero ta kai bai pa Steven. Steven ta drumi kinan, Stan ta kit'é. Pa saliendo awor ta ekipo di ATC den kontragolpe pa medio di Khalil Riley. Khalil Riley dun e bon pa Arlon. Arlon Sicilia dun ku bin ke kruse. Arlon Sicilia ta krusa! Malisio. Mwa, mwa, mwa. Saki di golpe ekipo di Juventus. Milan ta segundo bes esaki. Milan tur oranje y oranje boven. Ora cu tin un Marlon ta bay na suelo, dolor ser aki nan. Ma mi ta kere na dado momento mi ta kere mi mira Arlon caba un rato. Bo ta mira e ta cana, core, anto despues bo ta mira e ta wanta un rato. Na e momento cu e wanta un rato, bo ta mira e ta bay fula su spier, fula su piena. Esaki ta ta biniendo caba. Aki nan bo ta mira e DT. Arturo Neneco Charles ta yamando su ekipo bin scucha un rato. Anto mesora bo ta haña tambe Ashford ta lantando su ekipo for e soño. Gritando nan pa bai swa. Cu mi ta acorda mira last week Ashford me a subi un. Si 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 si. Ta contra Uruguay me ta? Ta contra Uruguay mes. Pero awor aki awe e ta mi ta kere e great ta bo ta mira ku ambos ekipo ta bai forma bin bek anto bo ta mira karanan riba tereno ku kisas e weganan prome no tabata tei. Anto esei ke men ku nan ta buskando e oportunidat mirando ku e lus pa kaya seis ainda ta sende nada no ta disidí bo ta hañando ku ekiponan ta sigui forma sigui atkerí hungadó di tal manera ku nan por bai e bataya. Paso hasta djadumingu Ryan yu ariba Peru ta tin hopi hungadó. Kwen, nan ta ta kla pa bai guera. Dos team, mi a bira contento. Anto, anto Leo Mai, e ko di mas pret a sigui e dia ei m'a comprende ku bo ta di bai nara na spañó. Na Bo spañó. train bo spañó hinter dia pa nan para e koi. Ya bo, nos tur ta triste kinan. Nan ta tin, ariba Peru ta tin hopi hungadó, nan ta ta motivá, ta tin hasta un bon público latino aki den bo por bisa. Pero lamentablemente wega no por. Un vaina que que no que a mi si no habla español, pero quizás ora mi ta habla que zona asina aquí, esta zona me ko español, no? Saki di gol. Mi no ta bay broma mi lenga, mi ta dal e papiamento ni accento español. Chico. Tin wega mañan? No, tin wega mañan. Ta bisa nos manda happy birthday pa Renny foi djawe. Renny mand'é salud tambe despues happy birthday, bon? Si. E bala corta akinan pa Wenster. Rechasa akinan pa Martes. E bala ta den defensivo, pero bala ta kai den pie di e hungador Haak. Haak ta slide bonita. E ta dal ora Si, ku handsbal. Nos tin ku bisa, tende ki sigui. Randy ta hasi ai mañan mi sa ken t'ei, pero ora e ora e yega nos ke mama Juana. Si, si, si. Si tòg? Si no. Boris a a hasi su trabou, bo tambe tin ku hasi di Boris. Atenshon, e bala den poder di Kurt un bia mas, ta di peliger, di Martes riba dje. Kurt, un hungador habilidoso, e ta dale den Martes, no, e ta dale den su mes. No, referee bisa otro un kos. No, tiro di skina ta, tiro di skina ta, sigur sigur. Referee bisa otro un kos. Referee ta mira loke nos ta mira, nos mira loke referee ta mira. Ki referee ta pidi ki cambio? Unda e cambio ta? Ta ken? Ta Prikichi ta e subi? Ta konta mi, no mira yu ta para. Referee mi a disidi boso no ponga ku tiki un ados. Wega sigui numa si e cambio draai ainda. Tiro di skina. Atenshon, e cruce ta bin rechasa pa Martes. E bala ta bounce. Rechasa ora ku Sosa ta domine. E ta bin mas na banda tocando. Awor ta Jandrick Weinster. E ta domina bala no mucho bon. Cortico un anda un dos. Awor ta buscando ta Stan. E bala ta core. Rechasa kinan pe portero Van Beers. Awor si e cambio ta bin. Y bo sa ken ta contento? Laika. Si Laika ta contento no. Di dos cambio cu aki bo ta TC ta haci pa motibo di leccion. Laika ta contento pasobra no a subi su yu, Rutzey. Rutzey de Rex. De Rex, si. Stan ke bala, e ta ricibi e ta perde kinan cu Rier, ora e ta tene esaki ta Jayden Rier. Tiro liber, nos tin dos minuut extra mas pa bai. Esey ta e anuncio cu Virgini ta duna nos. E bala saca mesora. Cortico, e ta kita bai bon. Torres. E ta isa cara. Buscando un compañero. Yuene ta kita bai back den. E ta bin awor e cruce. E cruce tin cu bin un sliding. Lake ta saca e bala na banda. Aki nan bo ta mira e speed toch di ora bo hinca un hoben den tereno mucha di. Apenas dieseis aña. Rutse Mira toch? ku e ta subi, si. De rechts. Rutsey. Rutsey, Rutsey. Rutsey de rechts. Bo ta mira mesora ku e ta bin mesora ku un speed e ta trese e speed tambe den wega mesora na liña ke banda. E bal domina pa Khalil Rile, e ta bin ku un tiru mansu. Richard ta domina e ta saka e largu di e bal ta kai seka Sosa. Sosa domina mas meimei duna na Amir Sosa, Amir Obispo e ta da ale den lei ku ta bira un saki di banda. Aki di banda pa ekipo di ATC ta tras di score di un pa nada. Dos cambio motibo di leccion caba. Steven ta domina, bala cai cerca Cristian. Cristian, Cristian ta busca modo di capa, ta perde, ta bin un tiro. Oro poco poco. Sabe, den, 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 eh, den e deporte di American football, ora e bala pasa alto, asina meimei di dos pelatanan, e koe ta konta pa tres punto, bo sa? Sí, no, sí, sí, sí. Tamo ta wera con e hungador Christian Luna ta splica leisment ta conta cu saca saki di banda. Saki di gol ta bay ora cu a cobra pa Milan. Saludo pa Sharik Piloto. E bala saca mesora donde Richard pa Lake. Awor ta Lake e bala den su poder. E ta dale duro dilanti kinan buscando ta Stan. Awor si den plan di peliger. Y atencion e portero ta sali. No, e bala ta cay pa Stan. E tiro di bin rechasa bon aki na e defensa ta drenta. E bala saca duro dilanti ora cu tin pitazo final. Primer tempo. Final di e primer tempo. E pa Pro Ryan. Sí, mi ta kere awe nochi sigur sigur sigui bo ta mira ambos ekipo a sali duna di nan parti. Bo por bisa e e ventaha ta sinta un tiki asina si e ekipo di Juventus, no muchu pasobra tur dos ekipo ta den wega, pero mi tin ku bisa un kos sigur sigur, te na e momentunan aki Prome mitar hungador di wega sigur sigur Dale van Beers, portero di ekipo di ATC ku na momento aki atrobe sakando e bala mientrastanto ku e hungador di Juventus tabata unu riba unu ta bayendo keeper Dale van Beers a sali pafó di su pafó di e dieseis meter lijn pa asina ki para e hungada i asina ki mantene e skor minimo ainda di un pa sero pa ekipo di Juventus. Lokual ku ta bai pasa ora ku bo ta mira mesora ekipo di Juventus ta drenta den kleedkamer, ekipo di ATC ta biniendo huntu, mi ta kere akinan strategia di coachesnan ta bai hunga un ròl. Pasobra mientras tanto ku ekipo ta balansá di tur dos banda, esaki ta bai wòrdu disidí a base di strategia. Enton strategia ta bini di parti di coachnan. Keda pendiente. Pasobra e wega aki ta leu for di kaba ainda, anto tur kos por pasa. Pro e tres puntonan awor ki ta pertenesé ketu bai na ekipo di Juventus, pero falta 45 minüt pa ekipo di ATC logra hasi algu kontra esaki i trese un kambio. Nos ta bai ku un break kòntiku, un dise ki nos ta ei bèk ku Bosi Boneiru, ATC kontra ekipo di Juventus akinan na Stadion Antonio Trinidad ku futbòl, futbòl, futbòl! Un ranka te final! Ey, ey. Sí. Bonochi, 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 bonochi. Nos ta nos ta back pa e di dos tempo. E di dos tempo e equipo di Juventus ta enfrenta equipo di ATC. E partido ta bay sigui aki na stadion. Un cambio. A 30. Na lugar number 18. Back. Sí. Ah, sí, Steven. Número 18, Steven. Charlon a 30 lugar Steven. Y nos ta kla. Hallo, hallo. No. Awo sí, un dos. Kla nos ta akinan pa sigui ke partido entre ekipo di Juventus y ekipo di ATC. Ekipo di Juventus ganando un pa sero. Nos ta kla pa ranka sali ke di dos mitar pa bosnan aki. Bos di sigui Cocho ta sigui ku boso. Y mientras tanto ku bala ta sigui lora kinan na stadion na Rincon. E bala den poder di Guiomar Alberto. E ta dale duro dilanti, no mucho bon. Corta kinan pa Jaden Rir. Saliendo awor equipo di ATC pa medio di Rir un bia mas ke bala. Ta kita bala Mati, Matias. Matias. E ta sacar, dale mas na banda. Awor cruz subi pa Cristian kinan ora ku tin un foul. No, nada un pasa. Cristian Bautista ke bala. Bringando e bala ku Guiomar. Rechasa kinan pa e defensa di equipo di Juventus. Mala saka mesora ki nan rechasá pa Martes. Nos a sigui na mesora ku tin un sake di gol na fabor di ekipo di Juventus. Milan Blanken ta bai kobra esaki. E portero di ekipo di Juventus, Toon Oranje we, Oranje boven. E bala saka mesora, no, referee Vicente saka di nobo. Saki di gol, Martes ta recibe bala den su poder, e tin Guiomar Alberto, ta duna Guiomar Alberto, ta un cortico bek pa Martes. Den parti defensivo, saliendo medio di Matias. Juventus tocando e bala mas dilanti, e bala ta dal den keurte ora ta bira un sake di banda pa ekipo di Juventus ku ta riba ku score di un pa nada. E bala sa kabes ora largu, buskando kinan ta Hendrik Martes, bala ta kai seka Sten, Sten ta risibi, buskando kompañero, wardando Martes mes, mas meimei buskando ta Haak, Makai, Makai bunita, bek pa Sten, e tin posishon, no, e no ta posishon delantá, e kruse ta bin fásil e man dje portero Van Bers, ekipo di ATC. E ta saké me kose ora kòrtiku, dunando na Amir Obispo. Amir Obispo isando kara e ta dale mas ale mas dilanti bek pa Obispo, Obispo tokando e bala oro medio Sharlon. Sharlon ta perde bala, e ta bringando, e tin Makai, Makai tin kapia, pero Sharlon ta keda ke bala ketu bai un sliding bunita ora ku tin infrakshon. No, esaki ta un handsbal atrobe. Handsbal? Si, handsbal di Luna. Christian Luna, nos sabe nos tin dos Christian riba veld, dos Martes, dos Rir. Akinan bunita hungador ta kita bela hungador di Juventus ora un sliding bruto. Referee no bisa nada no a pasa. E bala ke bai den poder ekipo di ATC ku ta bira un no, e ta botele pa Juventus. Richard ta besi saki saki pa saki ki. E ta saki ele mesora. E duna su compañero Martes. Martes ta duna na Matias. Matias bal un duru, Matias ta puye bon buscando ta Guillermo Alberto. Den parti defensivo, e number 9 ta dale dilanti buscando kinan ta Stan. Stan, atencion, Stan carga cu Bers, bala ta bin, e ta lora, ta lora, sali na banda. Atrobe bo ta mira otro oportunidad clave pa ekipo di Juventus, pero mi no ta kita afo for di Dale van Beers, pasobra atrobe sali fo'i bo gol, hasi angulo kortiku, forsa e hungadó di buska e hungada e e e e e palo di mas largu i asina ki komete un eror manera ku el a hasi awor aki e bala no ta wòrdu depositá den gol. Atrobe mi ta bisa Dale van Beers pa trahando un tremendo ekipo awenochi pa ekipo di ATC. Korekto, awor ta hak ta sirbi bala en ta pelea ku un, ta kila ku dos, ta kita kai, rèfri ta bisa no, nada no a pasa, lanta riba, e bala ta pa dilanti, awor resa esaki pa Lake, awor ta kai den poder di Rir, Sai ta gali rir. E ta bele mas na banda buscando kinan su compañero Kurt. Kurt den plan de ataque. E tin Guiomar riba dje. Kurt, hungador habilos. E ta hunga mas mei mei? No. Bon corta kinan pa Martes. Rechasa mesora e ta cortico kinan pa Matias. Matias ta dunele na Martes. Esaki ta Endrick Martes. Mas dilanti buscando ta Stan. E numero 20 di ekipo di Juventus. E ta le mas patras buscando compañero ora cu ta un infraccion comete pa Wingster. Jeandrick Wingster ta comete infraccion. Nos ta un anda 49 drentando 50 minuut. Worskot di babien sigur pa nos kolega Ren ku mañana ta bai cumpleaños on. Mañan Renny ta di cumpleaños. Renny ta hasi 62 aña rumannan. No ta wega. Amo ki ta bon tene pa 62 aña si, sigur sigur. Sigur, ma bon liña tambe no. Cumpré, 54 62. Sí. No por domina ta bira un saque di banda. Jendrick Wenstra ta bes esaki. Jendrick. Jendrick ta dale duro dilanti. Matias ta rechasa. E bala ta kai nan cerca Jayden Rirro ta rechas'é pafó. Saque di banda un bia mas. Anto esaki si mi ta sinti un tiki falta di dje. Mi ta haña ku e ekipo di Juventus kier e bala mas. Na momento ku bo sa tin un duel ku mester wòrdu drentá, nan ta drenta un tiki mas fuerte den duel. Anto hopi bia ta gana esaki tambe. Ke men un tiki mas, kon mi ta hasi bisa esaki? Un tiki mas aktividat di ekipo di ATC ta sigur sigur deseá na e momentonan aki. Mirando ku bo ta pèrdí tambe 0-1, bo tin ku hasi algu pa bin bèk di wega i buska e gol di empate. Korekto, mester tantu nos tin un monitor aki tambe den chikí. Chèns pa wak replay nan. Ke men, aki nan awe nos tin mic nobo, nos tin mo, nos tin kon yama, kon yama ku nan ku esa audio monitoring nos tin, nos tin monitor di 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 screen tambe, mientras tanto ku Christian Bautista den plan di atake. Pero Matias ta trese salbashon pa ekipo di Juventus. Wak ta salud di Reni so falta. E bala den poder di Stan, Stan ta ricibi e bala, e ta le bala Andre, Andre Martes, e tin ali riba dje, e ta perde, bringando ke ta bai. Ora ku ta bai tin un sake di banda pa ekipo di Juventus. Tur esaki medio di Bos di Boneiru. Tresiendo partidonan di futbol, un ranka te final. Matias ke bala den su poder. E ta bay sake, sake di banda ta sake buscando ta Martes. E no ta logra done bala tereno pero un sake di banda pa equipo di ATC. Chandra Quenster ta bay haci esaki. E ta sake largo buscando Kurt. Kurt, e tin Guiomar Alberto, un gele cortico pa e hungador Charlon, pero bala ta bounce ta bay rechasa ta bay cay cerca Beers. Van Beers ke bala en su poder. E ta done na Sosa. Hungando back, saliendo bonita, awor ta Jayden Rier. Tocando e bala awor aki pa su ruman Rir, ril pa rir. E ta leba patras pa Van Beers. Ora ku Van Beers ta tuma e bala, e ta kalma e wega, e ta kambia e bala kompleto ki nan no muchu bon, pero tòg e hungadó ta logra tene den tereno. Ora ku ta bai tin un pitaso di árbitro Franson Melan ku ta bira un sake di banda pa ekipo di Juventus. Nos hungando 53 minuut. E partido 1-0 pa ekipo di Juventus. Richard Cabal en su poder done na Martes. Martes den círculo central. Avanzando, de dando den territorio di ekipo di ATC. E ta bria mas na banda pa Guiomar Alberto. Atencion, e ta bin cu un cruce, e bal ta corta. Bon back pa Alberto. Guiomar Alberto. Atencion, e ta bin cu un tiro. E bal ta dal den defensa. Awor un mal pase kina di Matias. Cristian ta ricibi e bala. E ta un gele mas dilanti pero no muchu bon pasobra defensa ta arma sera ta bin un ke bala Guiomar Alberto. Alberto e ta duna na Richard. Richard avansando. Ku un pase largo akinan buskando te hungador Makai. Makai ta kòp bunita. E tin Obispo riba dje ta logra kite. No, bringando e bala ketu bai. Obispo ta bai mas patras buskando ta su kompañero. Awor ta Charlon ta risibi e number shete di ekipo di ATC. Saliendo awor di ekipo di ATC nan ta tras di skor di unu pa nada. Gol for di tres minüt dje promé tempo. Saki di banda. Obispo ta bai hasi esaki. Amir Obispo. E ta sak'é, e ta risibié bèk, e ta dal e mas meimei, kòrtá akinan pa e hungador Stan. Awor ta Makai ta risibié, tine ta un mas na banda, awor ta Martes ke bala, Andrick Martes. Atenshon, drentando akinan Jandrick Wingster pa trese salbashon pa ekipo di ATC. Tiro di skina. E ta sigur sigur un delisia den futbòl boneriano ora bo ta mira e hóbennan di Dieseis aña, kinan bo ta mira tantu e mucha homber Jendrick Winster ku Rudzey de Richt ta forma parti di e preselekshon sigur sigur di Boneiru U diesshete, anto kinan bo ta demostrá tambe nan klase di futbòl pa ekipo di ATC awenochi. E balanan di dos instante kinan Van Bersen logra ku e tene, e tene den su gobi. Dus e hungador Jendrick tambe ta un hungador di selekshon. Sí, e ta den preselekshon di U diesshete di Boneiru. El a yigi partisipá tambe den selekshonnan tambe den anterior, sigur sigur diesseis aña, pero awenochi dunando un tremendo trabou den parti defensivo pa ekipo di ATC. Korekto, e ta kabi risibí e bala, e ta rekuperá e bala kinan e ta duna Kurt, Kurt ta baila pero e ta laga e bala atras. Ora ta bin un takoncito di hungador Martes, Andrick Martes, e ta duna el na Matias, Matias pa Richard, den parti defensivo, Lake, Lake bek, dudando na e otro Martes. Saliendo keto bai te ekipo di Juventus un pase largo nan buscando Cristian Cristian Luna esaki ta Cristian Luna ta bin cu un cruce rechazo di defensa e bala ta bounce kai domina pa Aka Aka ta bringando e bala e ta perde cu Rir Charlon ta pasa kite e ora cu tin Matias sin kapia kinan bringando e bala keto bai bunita kinan ora tin infraccion. Franson Melan ta yama Galil Rir. E ku hende mas toch? Sí. Hak. E ku Roosje su yu akinan. Mira nan, nos por mira den nos monitor akinan. No mester bril man, bo tende rai. Sí. No mester bril man. Akinan bo ta bisa Franson ta bisa nan muy rumannan, boso ban rustig. Ku ora bo ta un wega deportivo, nos ta hasiendo nos best. Ami tambe komo refri ke kontrola e wega, duna mi oportunidat. Ban pa bai rumannan. Anto e bon ta ku nan ta duna man, no? Asei ta great, nan a duna man, kalma e kos i. Sportsmanship! Bala ta sigui lora. Tiro libre pa ekipo di ATC ta wòrdu saká pa Sosa. Sosa pa Rir, esaki ta Jayden Rir. E ta dale duru dilanti, buskando un kompañero, esei ta Wingster. E ta logra tene e tereno. Sí. Lijstman si ta bisa no. Saki di banda pa ekipo di Juventus ku ta riba ku skor di un pa nada. Nos ta hungando 57 minüt. No sé ke dat Irene kaba. No, ainda no. Di seis kuater, to? No, seis dos, seis dos. Seis dos, seis dos. Saki di banda pa ekipo di Juventus. Martes ta besi e. E ta duna su portero Milan. Milan ta duna Richard. Richard ta bala mas na banda. Buscando kinan ta Lake. Lake di Sakara. Buscando un compañero. Ta dale duro dilanti. Buscando ta Stenberg kinan defensa tei di ATC. E ta duna Amir Obispo ta ricibi e bala. E ta duna e cortico na Shalom. Shalom ta kita belega un belega dos. E ta perde e bala kinan cu Matias. Matias ke bala en su poder. E ta dale duro dilanti. Buscando kinan ta Stenberg. Pero bon corta kinan pa e defensa di ATC. Ku ta tras di skor di un pa nada, saliendo awor den plan di atake, buskando un kontragolpe. Dali Ril ta risibí, e ta dale mas dilanti, atenshon, e gol ta bin, no! Portero Milan ta sali i ta duna e bala den su gobi. Milan, e ta un e kòrtiku nan pa Richard. Avansando awor ta ekipo di Juventus, buskando chèns pa hasi skor dos pa nada. Nan ta riba si, Pero no komodo. Ketu bai. Awor ta Richard ta kore tras e bala pa risibi e bala den su poder duna su portero Milan e turno oraño awe. E numero 21. Awor ta Martes. Abiendo e wega bek pa Richard. Richard e ta bia mas na banda. Saliendo den parti defensivo di ekipo di Juventus. E ta dal un pase dilanti buscando kinan ta Stan. Stan ora cu tin un entrada kinan ref ta fluit Infraccion. Infraccion. E ref ta yama Sosa. Papia ku nekinan. Bisando Sosa, Sosa mi no ke mira e tipo di hungadanan aki mas. Sosa ta splikando na mi ku ami ta komprende tambe komo futbolista. Mi mes einan tin duda ku esei tabata ta un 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 free kick si òf no. Tiro liber pa Juventus. Teta tras e bala. Atenshon, e ta bin ku un kruse. Alto, Bersa sali ta pompe fu. Tiro ta bin. Tiro ta bin anto esaki no. Bersa na suela aki. Ami lo duda kinan pa karchi si òf no. Pasobra ora un keeper sali, bo mester duna su liña pa sali. Anto e klap ku van ku Dale ta haña ta despues di e hungada. Ke men Dale ta bai, wak wak. Dale ta bai kaba, anto Haak ta drenta. Wak, anto Haak ta drenta Martes, despues. Martes. Mar, Martes ta drenta despues. Bo comprende? Men, un hungadó na momento ku un keeper ta bai lara, e keeper ta protehá. Bo no por sigui kore bin riba e keeper duro asina. E ta bek riba pia. Dale van Beers, e bala ta wòrdu saká mesora largu. Kabesa kinan pa Richard. Rechasá pa Richalon. Awor ta Galiril ta risibí. E ta kita belaga Martes den plan di atake. E ta dale duro dilanti buskando su kompañero pero al ta rechasá kinan pa e defensa di ekipo di Juventus. Jeandro ke bala su poder, e ta kita bai, e ta kita kai su mes, bringando e bala drumi bou, e ta lanta bek, saliendo, sta un plan di atake bunita, ekipo di ATC, atencion, e ta kaba bai bek riba su pia, un pase ki nan so ei den. El a bira, el a bira offside. Si, si. Posicion adelanta akinan, Jeandrek su soinan. Bo ta mira den di dos mitar si tog mas bal bezit pa ekipo di Juventus. Juventus ta biba mas tambe riba e parti di di veld di ekipo di ATC. Pero sin por kristalisá. ATC parando nan defensa bon riba un liña, no dunando oportunidat na ekipo di Juventus. Bringando e bal akinan ora ku Jandrek ta risibi ora ku un infrakshon. Infraccion comete pa Jandrick Weinster. Nos a mira cu Matias ta bes esaki. Tiro liber pa ekipo di Juventus. Matias tras e bala. E ta encarga di esun cu ta bay cobre. Background bo tende e grito dje coachnan. E cruce ta bin teren area penal rechasa Martes a cabeza rechasa be defensa di equipo di ATC ta kai sega defensa Martes. Te dilanti rechasa un bia mas. E bala ta kai sega Lake, Lake ta cabeza mas meimei. Martes ta bringando pa gane. E tende un jugador riba dje ta dale na banda ta bira un saque di banda pa equipo di ATC. Jeandre Quenster ta esun ku ta enkargá di bes esaki. Saki di banda Jeandre Quenster ta besi ATC atras ku skor di un pa nada. Ora ta un bulada. Tiro liber, un hensbal ku a wòrdu kobrá akinan pa e rèfer. Aki Haak no tabata di akuerdo kuné, ta bisa e bala dal den mi kabes i no den mi man. Pero rèfri ta mira lokual nos no ta mira, i nos ta mira tin bia lokual ku rèfri tampoko no ta mira. E bala wòrdu krusá akinan, rechasá bon pa Lake, e bala ta kabesa un bia pa Matias, ayo ta kai serka Cristian, esaki ta Cristian Luna, e ta lòp bunita, ole, pero e no ta kere ku e bala, e ta laga rekuper'é tòg. Ora ku tin un sake di banda pa Juventus. Mientras tanto ku Juventus ta manda un adobe kalentá aki. E number 17. Juan Carlos. Sake di banda pa ekipo di Juventus a caba mesora te dilanti den poder di Stan. Stan ta brinca, no, Luna, esaki ta Christian Luna pasando mei dos tres hungador tin un infraccion comete, no, ta bira un Sake di banda pa ekipo, bala tereno a caba aki na Laga Luna. Dus mañana no tin wega te djabièrnè, no? Si, djabièrnè tin wega atrobe, enton tremendo wega. Si, esei ta. Mi ta bai cheke pa bo bin bek. Djadumingu si tin. No, djabièrnè tambe. Si, si, ok. Tur dos wega ta bai ta kandela. Infraccion atrobe. Wega ta wòrdu pará hopi siòn. Tiro liber pa ekipo di ATC. Riba e ala drechi. Tras e bala su mira ta Cristian. Cristian Bautista. Atencion. Atencion Tera Cora. ATC buscando e gol di empate. Nos hungando ya caba 64 minuut. Dos hungador den e barera. E pitazo dungu bin. Pa wak ku Christian por dal e bala di antes e atrobe. Si, si. E pitazo ta bin, e cruze ta bin, drin jugador, ñu hende cabezate den man dje portero Milan ta cu esaki tene. Milan tin e bala den su poder, e ta un hende cortico pa Ted. Ted ta bria mas na banda, esaki ta e otro Christian, Christian Luna. Christian Luna, e ta bin cu un pase largo aki nan buscando ta Stan, cabeza bon di defensivo di ekipo di ATC, Shalom ta ricibi, un ke pa Galil Rir, Rir, Rir pa Sosa, awo ta Jendrick Winster, Jendrick Winster ke bala den su poder, avansando, drentando den territorio ekipo di Juventus, ekipo di ATC, pa medio di hungador cu ta rechasa bala ta cay bon, hace plan di atake, atencion un sliding ta drenta aki nan ora cu tin sake di di banda pa ekipo di ATC. Sin cu bisa cu nos ta bisando cu ekipo di ATC su defensa ta bon pará, pero ekipo di Juventus tambe su defensa ta bon pará we, sigur sigur. Corecto. E cruce ta bin, bala ta cay kinan, Rier ta bin cu un tiro, bala ta dal den defensa, un tiro mas ta bin rechasa pa e defensa, un cruce halto leu pafo e stadion. ATC si buscando ke ta bay e gol di empate. Sigur sigur. Entonces aki eigenlijk bo ta mira sigui cu e portero mes nos mester a no mester a mira accion di cua e bala na dos ocasion a wordo di block der di e linea defensivo di ekipo di Juventus. Correcto, mester dando e cambio manera nos a bisa bay un jugador cu ta calenta ta bay drenta. Jean Carlos Ortiz e number 17. E bal de poder di Martes a dale durante buscando Stan. Bon, cortico pa Haak. Esaki ta Haak. E ta kap buscando un compañero. E ta perde bal aki nan. Saliendo otro equipo di ATC. Saliendo bunita. Oh! Zinedine Zidane. Zinedine Ruzey. Ruzey, Zinedine Ruzey. Ay, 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 e muchanan yònnan ki ta pasa dushi ora nan ta riba vèlt, bo sa. Ah, bo. Mister tan de cambio ta bin pe number diesnuebe. Diesnuebe segun mi ta Lake to. No, Ted. Leon, Lake mes, Lake mes. Ted ta diesocho. Ortiz ta drenta tereno akinan. Jean Carlos Ortiz. Mester trando ku Sosa ta tras e bala ku un tiro liber. Infraccion. Anto e un fanatico di ATC, no, wega mi ta haci. E un fanatico di ATC del alma. Con cu bay bin, con bo por para bia, ta Nunu, Nunu Flores ta gritando den stadion, Ban pa mi ATC! Atencion, Sosa ta bin ke cruce facil den man dje portero Milan. Nuna bisa mi, Yu por bai, ami ta keda. Awor ta Cristian ta ricibi e bal den su poder. Esaki ta Cristian Luna, ta duna el na Richard. Richard ta duna na su portero, Milan. Milan cu presion riba dje, ta dal na Martes, botando presion awor ta ekipo di ATC. Pa motibu mide di Rudzey, pero e bal ta cay cerca Alberto. Alberto pa Martes. Martes ku un pase largu dilanti, buskando kinan ta Ted. Bala ta bounce bunita, bai laga e hungador di ATC ta kai pa Ted den su pia dun'e na Christian. Christian ku e hungador di parti defensivo ta slice bunita bai laga e hungador kitando e bala. Atenshon, Juventus den plan di atake. E Domingo e pase buskando un kompañero ta kita bai laga Shalom. Saketo bai Christian, Christian bringando e bala ora ku kinan sake di banda pa ekipo di Juventus. Korektamente. Sake di banda pa ekipo di Juventus, Cristian Luna mester besi e. E cambio bini, Luna saka un tiki. Matias ke bala den su poder, e duna e bek na Luna, duna e mas meimei, ma ku un takoncito bunita buscando ta Ted, Ted ta bin ku e cruz, e bala ta bounce, rechasa kinan pa Jandrick Weinster, mata con pecho. Ora ku Shalom ta busca modo di bay kita bela e hungador, e ta saliendo den plan di atake, mientras tanto hungador na suela y abao di ekipo di Juventus. E bala ketu bay ta lora, Christian rechasa kinan pa Martes, Haak bringando e bala, mientras tanto ku ta hungador na suela di Juventus. E bala den poder di Richard. Richard ke bala. E ta bele pa Milan. Milan back pa Richard. Tocando Juventus. Matias. Matias pa Guiomar Alberto. Tocando e bala den círculo central. Saliendo medio bonita Ortiz. Alberto Ortiz. Pasando e bala. Awor ta Alberto busca modo di bela e hungador pero Shalom ta kite. Keto bai Shalom ke bala den su poder. Kitando. Belagando Alberto na careda. Pero no ta bai masha leu pasobra e bala ta bai sali bai resulta te seca Christian. Christian Luna e ta dale dilanti pa Makai. Makai ta abre bala buscando kinan e compañero pero ta perde bala kinan Rudzey. Rudzey ta perde bala bek ku Matias. Matias ta kita bela un bela dos. Awor ta Alberto ke bala ta kita bunita laga Matias sigui ke bala toke hinka bunita kinan pa Ted. E cruce tin ku bini di Ted. Ted Ted tin un jugador Obispo riba dje ta bai bek pa Matias. Matias ta haci un cruce largo kinan ora cu tin posicion adelanta. E was Alain Darman. E kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Pero liber ta bai wòrdu saká mesora. Sosa, Sosa dale duru dilanti. Kabesa pa Cristian. Bal ta bounce. Bai kai te nan dje portero Milan. Milan don ke kòrtiku ku man. E ta dun'el kinan na Matias. Matias abre bala pa Martes. Andrick Martes. Martes ta dale buscando Jomar dilanti. Jomar, Jomar tin Jandrick. E tin Jandrick riba dje. Ta kita belaga Jandrick. Ta bin mas na banda buscando ta Stan. Hungando bek mas patras pa Haak. Haak, no, e ta bele completamente buscando ta Ted. Ted su so. Awor tu bin ke cruce. Cruce ta bin buscando kinan ta Stan. Cabeza un bia mas ta kai cerca Guiomar. E ta bota peligroso, e ta domine. Den e area. E ta lope, no tin yueri nan. Awor ta Jandrick ta rechasa e bala ta lora. Ta bira un saque di banda pa ekipo di Juventus. Cambio. Winklar. Javier Winklar ta bay drenta na lugar di Christian Bautista. E number 11 ta bandona. Ora bay di un saki banda si pa Martes, saki ta Hendrik Martes. Duna na Ortiz, Ortiz ta bin ku un kruse, rechasá kinan pa Obispo. E bala ta kore, o Ted su tras, buskando di tene bala en tereno, no ta logra sak. Ta bira un sake di banda pa ekipo di ATC. E bala por di Cristian, Cristian Luna. E don ke mas dilanti buscando kina ta Makai. Back, Ted, Ted ku Stan ta un combinacion. Ted ta drenta, e bin con cruce atras, bon, bonita. Ortiz ke bala, su so na area penal. E ta bin con tiro, Van Beers akinan. Van Beers a trece salvacion un bia mas. Mientras tanto ku ta un jugador na suela. E ta parse mi Sosa, no? Sosa. Un dje Sosanan. Si. No, mi ta kere tòg, si normalmente hende ta bisa bo ta saka e hungadó di ekipo, e hungadó di wega, sorry, for di ekipo ganadó. Pero awe e hungadó di wega sigur sigur ta pertenesé na ekipo ku ta perdiendo n'e momentonan aki ku ta Dale van Beers. Sa ke riba anda pa ekipo di ATC? Winklaar ta besi, Javier Winklaar. No, ta lege abou pa Winster. Jandrek Winster, e ta saka e pa Winklaar. E bala te dilanti, e ta kai seka Makai, Makai, Makai no ta domina mucho bon. Ora ku ta bin rechasé, no, e ta bala ta bai malo aki nan na su pia, ta bai den fácil den man de portero Van Beers. Saliendo awor ta ATC pa medio di Amir Obispo. Avansando drentando den teritorio di ekipo di Juventus. Un cruce largo akinan buscando ta Javier pero bal ta wòrdu bon corta pa Richard. Richard, e ta kita bela ka un, bringando kinan ku Garil. E ta perdé, no, si, Garil ta kita fe dje. Garil rir, e ta kla bunita bela ke bek, tokando e bala mas ta afó, buskando kinan ta Rudzey. Atenshon, e ta kap bin paden, drentando den área penal, e ta kabe bek, e dubin ke tiru, riba ala drechi. Atenshon, e kruse ta bin i nan yu hende, yun alma di ATC ta bin un rechaso di defensa di ekipo di Juventus, ku ta bai saka e bala na banda, un sake di banda pa ekipo di ATC den nan mes teritorio. Esaki sigur sigur ta un otro oportunidat ta sinigi den parti di atake pa e ekipo di ATC pero ku no a logra kristalisa debí na bon parti defensivo di awor. Christian. E bala mal dominá aki nan e ta kai seka Ortiz, Ortiz sai ta Giancarlo Ortiz e ta kita bela ka dos la ka tres ora tin infrakshon. Korekto Sosa ta komete infrakshon ora Carchiel ta kai pa Sosa e number dos pasobra tin dos Sosa no esaki number dos number dos ta Amir. Ta bai p'e ruman Sosa mas grandi. Rafael. Rafa. Anto mester tantu ku e otro Sosa ta na suela. Si nan, kinan mi ta kere n'e momento kinan un pushamentu, un rankamentu. Nan a dal den otro. Nan a dal den otro. Nos ta preparando dos gran partido durante di fin di siman. Djabièrnè, djabièrnè, e alanan di Flamingo ta span, pero mi ta bisa bo, e flechanan di e hinchanan ta kla prepará pa tumba nan abou. Kimen prepará bo, Atletico Flamingo, Estrellas, djabièrnè awo, akinan na Antonio Trinidad, Stadion Principal Internacional di Boneiru. André Sosa ta bek riba tereno. Y mientras tanto tin e tiro liber, anto su mira ta And Hendrik Martins atras e bala, number 12 pa ekipo di Juventus. E ta di peliger. Van Beers ku su barera, arbitro ta duna nan instrukshon na e barera ki tin ku wòrdu hasi i kiko si pasa ta fluit. Martes ta tras e bala. E e lokual ku Matias hasi no por. E ta muchu serka. Si. Atenshon! Juventus, un un tiro liber, Tea tambe ta ei. E tiro ta bini, gol! Gol di Juventus! Na di 66 minuut. Andrek Martes di dos bia, di dos bia, e homber ki tin un gol di tiro liber. Nada bu te si. Di dos tiro liber ki un yonkuman ki tin na su nomber den torneo i te ainda. Sigur sigur un tremendo tiro liber di Andrick Martes. E bala den poder awor aki di ekipo di ATC. E hungador Javier, se ta Javier bien klar. E tin e bala ta lò bunita, e dunga e tokando awor pa Shalon e ku Javier tokando e bala ta den poder di defensanan di ekipo di Juventus. Awor e bala ta resulta te serka Melan e portero ta dale duru dilanti. E bala ta bounce, kai serka Stan. Stan ta busca como e dominé. E ta leba Gilmar. Giomar, Giomar Alberto, Giomar den plan di atake, ta kita belaga un bunita, tocando, ta be completamente pa Ortiz, Ortiz su soke portero, ta tira y gol! Gol, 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 gol! Jean Carlos Ortiz! Laga mi splica bo algo sigui. No solamente e gol ta bunita, pero locual cu hende por ta no ta comprende den futbol, e first touch di Ortiz awoy ta tremendo. Futbolisticamente e first touch ta un first touch di un delantero preparando e bala mesora pa hinca gol. E por ta mustra facil e gol cu e meneer Ortiz aki a caba hinca awor ey, pero mi ta bisa bo e cos ey ta parce mas facil cu e ta den realidad. Pasobra bo first touch ta sumamente importante. I no ta tur hungadó ta dominé den e forma ei di e manera ku mi a mira Ortiz dominá su first touch awor ei pa hinka e di tres gol na fabor di ekipo di SV Juventus awenochi, ganando 3-0. Jan Chakai. Mientras tanto ku ATC ta prepará hasi un kambio, Statie a drenta. Julimar Statie a drenta lugá na di e numero ocho Jayden Rier. Winster ke bala den su poder. Winster e duna na Kurt. Kurt ta dale mas dilanti buskando ta Andrei Sosa. Sosa ke bala den plan di atake. Ke bai awor ta bin ku un kruse. Kruse tin ku bin den area penal. E bala ta dal den Matias. Bira un tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di ATC ku ta tras di skor di 3-0. Pero biniendo bek na e gol Ryan e hungado mes tabata Ferrelas na recupera e bala con Guiomar ta ricibié y sa cara buta kele completamente e ta kita un hungador prome Weinster fi su curpa y buta e bala completamente so pa Ortiz, Ortiz cu ta defini esaki den gol. Leu fi alcance di Van Beers. Atakando awor ta ekipo di ATC, nan ta perde bala kinan pa Ted, Ted ta dale mas meimei, tokando awor, esaki ta Ortiz, autor di e gol, ora Ortiz kere un. No Ortiz. Ku Ted. Esei si no. Ku Ted no. Si, ku Ted no. Esei si no. Ted si mi amigo no. E bala saka mesora, Ortiz ta perde bala kinan ku Amir, Amir Obispo bringando e bala ketu bai ora ku tin infrakshon. Anto Ortiz ta na suela. Anto e infraccion ta na fabor di ekipo di ATC. Si. Nos ta yegando 80 minuut. 3-0 ganando ekipo di Juventus. Aki den stadion na Rincon. Esaki trese ao bibi directo pa Bosi Boneiru. Bo por scuché na radio, bo por mira riba tur nos plataformanan. Directamente for Rincon, pensando un tiro di esquina. Tiro di esquina pa equipo di ATC ta saca cortico. Atencion, e ta bin cu un cruce, e cruce ta bin rechasa bon, e bala ta cay cerca Galiri den area di penal, e ta bin cu un tiro lastra, un bia mas, e bala ta cay na Makai, esaki ta hak, e ta dale duro dilanti, e ta duna na Stan, Stan ta domina, no tin compañero, ken e duna, ken ta pasa, e duna e cortico kinan pa Ortiz. Ortiz ke bala, duna na Luna, Cristian Luna, mas dilanti, tocando un dos, pero Stan no ta comprende, pero ta ricibi e bala toch, e duna na Martes, Andre Martes, Andre Martes, Andre Martes ta brena mas na bala pa Guiomar Alberto. Alberto ta bin ke cruce buscando kinan ta Stan, e bala ta rechasa. E ta lora lora tur un saque di banda pa equipo di Juventus. Ku ta riba ku score di 3-0. Golnan anota pa Ted, Juan Carlos Ortiz y Andre Martes. Saki di banda, e ta wòrdu saká pa Ted, e duna na Matias. Matias ta domina ku su pechu. E ta bin ku un kruse largu te den área penal. Kabe saki nan pa Wenster. Bala ta kai serka di Omar. Un tiru! Gol! Gol di Juventus! Juventus ta mai ariba un bia mas. Gol anotá pa Guiomar Alberto na di 82 minuut. E partido ta bira 4-0 na e momentunan aki. Mañan mi ta bisa bo radio lo ta ketu ketu. Mi amigu, bo t'ei? Mi amigu Tere Goray. Ibis Rose, bo t'ei? Yama manda un saludo pa Alipio mañan pa mi. Pasobra ta tur ora bo ta yama manda saludo pa Alipio no ora ta na bo fabor. Mi ke wak bo yama mañan awor aki bisa Alipio manda su saludosnan p'e. Anto no manda kualke saludos pa Alipio, manda kuater. Tin bia bo ta duda sea ta nan ta amigo o ta enemigo nan ta bo sa. Saludo pa Alipio. Saludo pa Ibis Rose. Mientras tanto ku Jandrick ta na suela, famoso Krama Dale, di un buki di pueblo Djaka. Te kere laña sla riba dje awor si. Si no? Si, n'e momento, no, no pa malu si no, pero n'e momento ku Guiomar Alberto a skòp, di mes e pia ta sigui, e el a dale nèt akinan na su batati pia. Men. Anto si bo ta kansá kaba ora bo haña sla riba e kos ei, bo sa kaba sigui. E partido 4-0. Nan ta yama Camille aki na Rode Kruis. Otro kruis ta bai subi tereno aki. Mientras tanto ku Rodo Kruis a subi tereno pa atende ku Winster, Jendrik Winster. Pa mira ku ta bai tin un kambio, si a desidi hasi un kambio òf tin mas kambio. Mientras tanto nos a mira e ultimo gol ku kai pa Guiomar, kinan. E bala ta kai bon riba su pia, e ta mant'é i e ta bira un gol pa ekipo di Juventus. Bueno, ta bai un cambio si, ta bai un cambio ku tu bai drenta so. Jendrik no por sigui mas. Jendrik tambe a subi pa cambio di leccion na lugar di Leo. Nos mira ta kuater hungadó ku ta bai prepará pa subi na lugar di Jendrik Winster ku ta bandoná tereno na di 85 minuut. Mientras tanto ku Andrey Sosa ta bin ku un tiru. Melan ta bibu i den. E bala saka kòrtiku ku su man e ta duna na Matias. Matias ke bala den su poder e ta duna na Andrek Martes. Martes bèk pa Matias. Tokando bo ekipo di Juventus trankil. Den nan parti defensivo nan ta riba ku skor di kuater nada. Trankilamente. Awor ta Ortiz ta risibi e bala, e ta perdé ku Amir, e ta gan'é bèk. Ortiz, e ta kita bai ora ku tin infrakshon kometé kinan. Rèfri ta bot'é kontra di Ortiz. Djadumingu tambe tin futbol, futbol, futbol. Anto ke ta? Ke ta? E ta ekiponan di Rincon. David. Kontra Goliat? No, den biaha si no. Den biaha si nan ta, nan ta, nan ta basta, nan ta basta nivelisá. Ke men si bo hasi bo bo bisa tin, ta tin, ta tin, tin di nan ta, bo sa aña karchi kora, pero tur dos aña karchi kora. Ke men tur dos tin ku bin presentá manera ku nan ta, ke men tur dos tin a, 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 a tin un tiki debilidat pa ke karchi koranan. Ke men e ta djadumingu aki sigur sigur i djabièrnè ta primintí di ta dos bon partido. Korekto, mester tantu ku na lugar di un na lugar di Wingster, Eddie a subi, Eddie, Eddie riba tereno na lugar di Wingster. Geomar ke ta risibi bala su poder, e tin Eddie riba dje, e ta duna el na Haak, Haak ta dal bala muchu duru dilanti, e ta perde el kinan ku Kurt, Kurt bunita ta belaga un belaga dos, no, Matias a bisa mi amigu djaki un bo pasa, Geomar no ta bay bala bon, e ta duna el na Eddie ta ricibié Shalom. Shalom ke bala den su poder. E duna nan pa Sosa mas patras. Saliendo awor di ekipo di ATC buscando e gol di honor. Pero e bala ta awor ta pa Sosa. Sosa mas na banda buscando ta Kurt. Kurt den plan di atake. Drentando, avansando. E ta pasa un pase mas meimei. Buscando kinan ta Rir. Esaki ta Gali Rir. E bala mas largo buscando kinan ta Javier Winklaar. E ta logra e bala den tereno. E ta logra. E ta logra anto e ta baila ku un jugador. No, e un jugador Luna ta kita e bala for dje. E ta dale mas dilanti buskando ta Giancarlo Ortiz, un akortiku. Bek den poder di un jugador Cristian. Cristian tin sa kara, duna e mas o mei pa Matias. Matias ke bala den su poder. E duna e kortiku bon, saliendo awor ta Guiomar. Guiomar ta dale duro dilanti buskando ta Stan, kabesa kinan pa Statsi. Baha ku pecho pa Eddy. Eddy duna na Sosa. Sosa ta kita bunita ta kita bai laga Haak. Haak mas dilanti buskando Sosa ta risibi e bala. Sosa ta buskando Kurt. Kurt loke ta bala tereno? No! Tereno ta kaba kinan laga Kurt. Sake di banda. E bala saka mesora Andy Martins ta bay domina, e ta domina bon, e ta kai seka Sosa. Sosa mas meimei. E ta duna el na hungador Shalom. Shalom ta perde kinan ku Ted. Ted pa Hendrik Martins. E ta bay yendo patras. Buskando kinan ta Matias. Matias bek e bala den su poder. Tokando awor ekipo di Juventus. Makai, Makai, un pase largo kinan buskando kinan ta e hungador Stenner. Bandera ta bay alto. Kiko abo mira Ryan? No un, ta tin mane dos, tres na e den offside. Esei bo ta yama un offside trap. Kimi kimen ke esei e hungadónan di ATC, mi ta kere lasta man bon dirigí tambe. Sulimar Satsi tambe ora e subi bo ta mira su eksperensia mesora. El a pone nan tur para na e momento ke ta mira ke e hungadó ta bai hunga el hasi tal, dal un stap dilanti. Laga dos, tres hungadó di Juventus keda para einan. E bala saka mesora pa Sosa, Sosa pa Sosa, awor ki ta Andrey Sosa ta risibié. E ta duna na Galirir. Galirir, atenshon, e ta bin ku un tiru. No, e ta kaba e bèk. Biniendo bèk ke ta bala, e ta pèrdè kinan ku Matias. El a tene bala muchu kinan. Matias ke bala, e tin Galirir riba dje, e ta pèrdè. Tokando. E bala ta den poder di si bandera ta bai lara korektamente. Mi ta kere akinan e refri duna prome e voordeel, pero mirando ku e voordeel no a sali bèk, el a yama bèk. Pasobra esaki ta un infrakshon di Khalil riba Matias. Dus weekend ta bai ta kandela bia aki atrobe. Kandela kandela mi ta bisa bo e alanan di flamingonan ta span e alanan di flamingonan ta bola pero mi ta bisa bo e flechanan di e muchanan di Noord Saliña ta prepara nan ta bezig ta slijp nan woi kaba. E bala den poder di Ortiz e ta kita bunita ta bai laga e hungador atenshon e dun Miguel Cruz e Ortiz e ta buska Giancarlo pa Stan Stan ta laga e kortiku pa Ted Ted ta bin ku un tiro te patras bani machine popcorn ya. Saki di golpe ekipo di ATC ku ta tras di skor di 4 pa nada. Nos yegando tambe 90 minuut. E ultimo minuut nos ta hungando den dje pa nos bay warda tambe kuantu Virginie ta bay duna nos. Kuantu bo ta kere Ryan? Mi ta kere tin hopi. Mi ta kere entre tres pa kuater no mas. Van Beer sa ke bala kortiku pa Eddy. Eddy ke bala en su poder, e ta avansa. E ta kita belaga un, belaga dos. E ta wòrdu kortá kinan ora ku Akinan ta un choke, ta ta rudia ku rudia dal den otro. E manera mi ta kere e gestrekt, bo ta bisa un tiki redelijk gestrekt ben ku Eddy a drenta riba Makai, mi ta kere ta esei ta lokual ku Melana kinan ta mira komo infrakshon. No Makai a yuda tambe no. Boso por tende con duro el a grita? Sí, Eddie me keda manera puntra, ke a pasa? Sí, pasobra el a kere ta mata, el a mata Makai di manera ku Makai ta grita. Nos a yega 90 minuut. Manera mi a bisa bo sigui. Tres minuut. Un ta destino mi ta mira no. Ta sa bo mester sa dje kos. Bo a komprondé? No ta papia plo. Tiro liber nos a mira Matias ras e bala. Nos a yega 90 minuut un gana 3 minuut nas ku falta. E cruce ta bin cabeza kinan pa Statie. E ta kai cerca Christian Luna. Luna, e tin e bala ki ta bai den su poder. E ta caba e bek. E ta kita bai laga Sosa. Luna ke bala, Christian Luna. E ta mustrando e bala. E ta bai dunele na Andre. Andre ta pasa meimei di dos tres hungador. E ta perdie. Saliendo awor. Bon recupera. Awor e ta kai cerca Andre Sosa. Sosa, Sosa ki nan, e ta tarda mucho, e ta perde bala, bringando, ketu bai, tene, ketu bai, awor e hungador, ref no ta fluit nada ainda, Eddy ta rechasa, rechasa un bia mas, e bala ta kai cerca di Rir, Rir ta bala completo, buscando ta Shalom, pero Richard ta pasa yama danki, y Galil, kela kita el kita paña asina ei? Ken esei ta? Galil Rir. Unda ta? Ta aki. No, no, no. E bala por di Richard. E ta dunele na Matias. Matias un pase largo nan buscando ta Stan. E numero 20 e ta bae. E ta buscando un compañero. E ta be mas na banda pa Andre. Martes para bala ta mal pasa paso Eddie ta pasa yama danki. Eddie ta dale duro dilanti buscando kinan ta Kurt. Kurt den plan de ataque. E ta busca mundo bela Guiomar. E ta kap cortico. E ta keda ke bala nan. Net de liña ku ta parte vèl na dos. Kurt. Kurt ke bala. Ta bai buska modo di pasa e bala, pero bon kòrta akinan pa Guillermo Alberto. Ted ke bala den su poder. Ted, e ta avansá, buskando kompañero. Duna el na Guillermo Alberto. Muchu slow, pero Guillermo Alberto ke ta bai den su poder. Dale duro dilanti buskando ta Ortiz. Ortiz! Pero Amir Obispo ta drenta ta trese salbashon. Nos yegando a kaba dos minüt di e tres minüt èkstra ku tin. E bala den poder di Christian Luna, e ta na Matias. Matias ke bala ta bira mas patras pa Haak. Giovanni Haak. E ta buska Guiomar, e bala ta dal den su kabesa, ta sali na linea final. Ryan, ba keda ke mesun idea dje un MVP? No, idea cambia. Saki di gol ta saka mesora, bala ta kai mal akinan den poder di Guiomar Alberto. E numero 9 di ekipo di Juventus, e dun bin ku cruce, bala ta crusa akinan ta kai saka Stan, Stan, Stan ta un pa Ortiz, Ortiz ta bin ku un tiro na banda. No pasó nada. No, no pasó nada. E bala saka mesora Shalom. E bala ta perdi akinan. Kari saka Ortiz. Rechasa un bia mas. Final! Final dje partido! Ekipo di Juventus ta bai ke victoria abenochi ku ku score di 4 pa nada. Y mientras tanto nos ta pasa mi colega Ryan ku un entrevista chikita asina ku algun personal di Juventus. Mi ta kere abenochi sigur sigur 3 punto ekipo di Juventus riba bon pia compara mesora cu aña pasa bo ta mirando cu nan ki caba awe sigur sigur yega cerca mi amigo si mi no tin era cuater punto cuater punto esaki ta mas cu bo a caba cune aña pasa ke men tin progreso pero no solamente esey pasobra un ta e punto ta conta ami ta bisa e manera cu Juventus hunga futbol awe algun cambio riba tereno bo ta mira un Juventus completamente diferente for di e ultimo wega. No, esei sigur na primer lugar bo nochi na tur bo oyentenan y tambe esunnan cu ta sigui via rednan social. Juventus awe, ya, no por bisa awe, kimen basta dia nos tin a bin ta traha duro y cu un cierto mente y tambe mester bisa cu wak nos ta bay bek. Nos tin sinku seis aña por ta, mi sa mi mes ta tei hopi aña cu Juventus a bou e nivel pa X motibu nos no ta wòri kesei, pero si nos ke traha bèk riba e Juventus, e manera, e forma i e balor di Juventus di ántes. Anto einan nos a kuminsá kuné. Ke men kos aki tin di ber ku disiplina, tin di ber ku sakrifisio i tambe e union ku mester tin den e muchanan huntu i tambe e kuerpo. Ke men esei ta lokual nos ta traha riba dje. Tur hende ta pensa gana, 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 gana. No, en ta bai pa esei, ta bai pa nos por tin nos union, pa nos por traha riba nos puntonan ku ta importante pa nos komo organisashon, anto djei nan e éksitonan ta bin di mes. Mi ta kere si nos ta bai na disiplina tambe nos mester ta gewoon franco. Ora bo ta wak tambe aña pasa Juventus, mi tin ku bisa e prome kuater weganan di kua tres ami ta tei presente pa ekipo di Juventus, e disiplina aña aki ta top. No, sigur, esei nos ta stress hopi riba dje, esei nos ke mira tambe principalmente y djainana nos ta wak e e otro cosnan e otro afspraaknan cu nos ta haci cu nos miembronan esey mester sobresali esey ta mas importante cu cu gana na e momento aki sigur cu nos ke desaroyo di mes nos no ta bin pa perde un wega pero e resultado final ta cu nos tin e balor den nos mes e balor propio y tambe pa cada quien mira cu ta Juventus su norma y balornan ta ei bek y esei nos ke trese dilanti prome, p'esei dame nos trankilidad ku bo a buska moda di trese riba tereno, no ta tur ora ta sali, tin bia muchanan tambe ta perde kabes of nan ta bira asina eksitante ku nan ke bai dilanti, pero esei no ta e bedoeling, e bedoeling ta pa nos ehekutá e lokualnan ku nos ta train y pa asina nos desaroyá positivamente. Manera bo ta bisa e Juventus di antes disciplina, pero mi ta kere Boneiru incompleto. Den momento ku bo menciona e nomber Neneco, nan ta automaticamente conecta esaki cu sali campeon, gana. Anto awor aki toch bo ta mira un Juventus cu ta eigenlijk di focus mas riba disciplina y naturalmente manera bo ta bisa bo no ta bin pa perde un wega. No, esei ta e kos no. Bèrdat ta, ya, fe dia mi yega tur hende papia ku hende maleti sèn òf bla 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 ki kos nei. Mi ke men, ya, tur hende ku nan opinion, bo komprende? Anto kada ken, ya, ta kana nan trayektorio, nos sa kiko nos tin mester, nos sa kiko ta importante pa nos, anto esei nos ta traha riba dje. I ya, den un di e kombersashonnan ku nos mes ta tin aña pasá e mes a trese esei dilanti ke men wak e kosnan importante pa nos ta pa nos tin e e balor agregánan ku semper tabata tin den organisashon. Anto esei ta number uno. Anto djeinan nos ta wak resultado ta bin na momento ku kosnan ta kanando nèchi, resultadonan ta bin di mes. Mi ke gradisí bo p'e tempu, mi ke bisa bo tambe hopi éksito, pabien bo promé tres puntonan i mi ta kere sa ki no ta delaster tan tampoco. No, esei no ta e bedoeling pa ta e últimonan, ke men nos ta sigui traha e desaroyo lo tei, nos tin yen di ekiponan fuerte ku mester bai enkontrá i ya nos ta sigui traha pa e desaroyo, anto kada bia nos ke sali mihó. Ta bai pa ku si nos a gana, pèrdè òf empatá, kada bia nos mester sali. Mihó ku ayera. Korektamente. I kada training tambe. Bo yega training, ora bo bai kas bek, bo mester bisa ku mi ta bai mihó ku mi a bin. Mi ta duna bo un chèns di hasi un tiki propaganda aki. Riba ki dianan boso ta train? Ki ora? No, normalmente nos ta train riba djarason ku, riba djaluna ku djarason, di mitar i ocho pa. Eigenlijk nos a kuminsá ocho or, pero nos a bisa mitar di ocho pa nan por yega, si no nan ta yega na ora tampoko. Paso esei ta e malesa ku tin akinan. Dios yu riba misa nos ta kuminsá ocho or pa mitar di dies riba e dos dia nei i dependé ku. Na kua stadion? No, na stadion na playa. Stadion prinsipal. Na playa, ketu bai, stadion na playa. Anto dependé e ekipo ku tambe ta train riba e mesun tereno, dependé e scheduling di wega tin bia nos por kambia ku nan. Pasobra esei ta nos ta hasi, nos ta koperá ku kada ken pasobra. Konforme skema. Korekto, pasobra e desaroyo ta na promé lugá, no e. E fanfara ku tur e kosnan ei. No. Nos no ta pa pleita ku niun, nos ta pa desaroyá positivamente. No, ai, pabien, pabien, mi ke, manera mi a bisa, tur klase di éksito i debí di e bon trabou sigui kuné. Danki, danki. Yes. Esaki tabata tur. Nos ta topa bosan djabièrnè. Kaminda mi bisa bosan kaba e muchanan di Flamingo ta kla. Hala nan di span, pero e muchanan di tera di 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 Noord Salie m'a pasa nan mira nan ta sleip nan flechanan pasobra nan ta bezig ta skref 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 wak ei. Pasobra nan ta bin pluma un par di Flamingo pero e Flamingonan ta bin bula altu pa pasa sigui bai. Rigun e racha ku nan tin. Esaki ta tur pa awenochi. Nos ta ei djabièrnè atrobe kandela kandela pasobra nos no ta pretendé. Number un, nos no ta pretende di ta number tres, nos no ta pretende di ta number dos, nos ta simplemente nos mes. Un ranka te final!